Peren District Jalukie Town te pasta Naga youth group ahi kena students aru youths khan ke misa gospel aru misa Bible teaching hikai thakishe koishe. Aru etu opor te Chinese cult Church of Almighty God laga Christ of the Last Days Has Appeared booklets bi distribute kurishe koishe. Etu khobor opor te Bible Society of India pra bi Church of Almighty God opor warn kurishe, tai khan laga naam loi kena churches aru educational institution te ja nimite. IB 2 laga ground report sabo reporter Adona logote. Christ of the Last Day Has Appeared koi kena ekta group pasjon yate Jalukie Town te ahi kena youths khan ke etu false gospel aro false teaching kuri kena aha laga khobor pai kena Nagaland sob hili jaise. Aji Hornbill TV khan bi ground reality, etu groups khan kute pra ahise, etu groups khan kun ase, etu jankari kuribo nimite yate Jalukie Town te punchi na moikhan etia Tenyimi Union Baptist Church campus te ahina ase, aro moikhan jani paise ki etu pasjon etu ekta group Church of the Almighty God koi kena takhan Jalukie Valley te 2-3 months eneka takhan etu false gospel aro etu teachings khan youths khan ke etu hikai kena aha laga moikhan khobor paise. Etu opor te Tenyimi Union Baptist Church laga pastor bi personally etu groups ke encounter kurise koi kena jani paise. Personally kotha kuri kena tai etu youths khan Christ of the Last Day Has Appeared koi kena etu message loi kena youths khan ke false gospel teaching kura laga opor moikhan jani paise. To moikhan logote Tenyimi Union Baptist Church laga pastor ase. To first of all moikhan, thank you for joining Hornbill TV. Moikhan janibole mon tu apni he personally taikhan ke log pai kena fellowship lobole, fellowship loise koise. To kinika encounter kuri kena kinika etu youths khan yate ahi kena youths khan ke etu laga false gospel teach kura laga opor te bi kinika differentiate kuribo parise aro kinika hoina taikhan etu true Christian laga philosophy nohoile bi teachings te naja laga janibole parise, etu moikhan ke details pra koi dibi. Yate aman etia Christian cult nohoile bi etia Antichrist group koi thake, etu khan ahi kene ami la church, ami laga chowkidar laga ghor te ahise, aru takhan fellowship thakibo, prarthana kuribo koina ahise, aru chowkidar laga chukri para ahine matise, aman jai kene prarthana kuribo ne ami jaise. Aru ena kurine etu khan group tu khan tu ahi kene 2 mahina nisna thaki jaise, enika bi khobor hunise. Aru bishi manu la ghor te bi visit kurise, tahan la teachings khan manu ke etu khan sikaise, ena koi ase. Aru fellowship bi thakise, busti busti khan te fellowship thakise, ena koi ase. Aru ama la chukri, ama la chowkidar chukri bi jai kene join kurise, ena koi ase. Aru tahan la ghor te aha time te ami ke matise, tahan bi ahi kene tahan introduce kurise, aru tahan kunba Kohima para ahise, aru kunba tu Dimapur para ahise, enika koine koi thakise. Tahan pasjon ase. Aru tahan dikha tu ekdom bhal ase, aru educated youth khan ase, aru niyom khan bishi bhal nishina dikhe. Enika hoi kene ahi kene tahan Bible sikabole aru prarthana kuribole, fellowship thakibole ahise. Ami para hudise, "Apni khan ki group para ase aru ki ministry para ase?" Ena koine huda time te tahan koise, "International Bible Study Group ase, etu para ahise," ena koine koi thakise. Ena kurine ami khan introduce kurise, aru piche te ami khan ekelogte prarthana kuri kene shuru kuribo ena koise. Mass prayer thakise, aru ami ke last te amen kuribi koise, ami last te amen kurise. Etu piche te tahan, ami amen kura piche tahan duijon duijon kurine kotha kuri thakise, aru tahan chatting kuri thakise. Ena kurine tahan eman olop khushi napa nishina hoi jaise. Ena kurine piche te tahan laga teaching tu shuru kurise, service start kurise. Ena kurine tahan tu, tahan la teaching tu khan shuru kura time tahan laptop he dhuri thakise, Bible dhura nai. Tahan pasjon ase, hoile bi kun bi Bible dhura nai. Ami he, ami ekla he Bible dhuri thakise. Ena kuri kene tahan teaching, tahan laga teaching tu start hua tu laptop tu table te rakhise, aru tate para tahan short videos khan dikhai thakise. Ena kurine tahan Bible para he start kurise, ena kurine tahan tate para tahan teaching kuri thakise. Isor tu enika prithibi banaise, manu ke enika banaise, aru enika kurine etu piche te pap hua para enika bia hoi jaise, dikdar dukh khan ahi jaise, etu khan dikhai kena tahan etu khan teaching kuri kurine ahise. Etu khan aha time te tu bhal nishina he thakise, Bible para teaching kura nishina thakise. Hoile bi aru next dikha tu, next picture dikha tu, law, cross aro kingdom dikhaise. Aro ena dikha time te tahan koi ase, etia tu kingdom la time hoise ena koi ase. Etia kingdom la period hoise ena koi ase. Aro God has come ena kurina tahan etu te teaching kuri thakise. Enika kurina tahan etu te shikai thakise. To kingdom, Isor laga raja tu ahi jaise ena kurina tahan shikai thakise. Etu para ami etu te, etu Bible te thik nohoi hoise, etu para ami etu piche te ami hudibo, tahan question hudibo koina ami etu thakise. Piche tu tahan tu shikai shikai naha piche tahan kiba hudibole ase ena koina tahan ena koise etu time te. Ami tahan ke question kurise, tahan ke etu hudise. Kingdom, Isor la kingdom ahise koile tu Bible te koisile, Bible te kowa tu Isor la kingdom ahise koile tu sob peace thaki jabo, war nathakibo, flood nathakibo, bimar simar nathakibo. Ena kurina Isaiah te chapter 11 te koi ase, aru Revelation te Isor laga, Jisu Krista 1000 years tai ahine reign kuribo ase, ena thakile sob peace shanti hoi jabo. Aru tate shanti thaki jabo ena koi ase. Hoile bi etia tu sob war khan thaki ase, flood khan thaki ase, bimar simar thaki ase, gondogol thaki ase, dukh thaki ase. Etu para etu kina kingdom ahise etu kobole paribo, etu Bible te teaching kura la etu namila hoise ena koina ami koise. Ena kurina Isor ahise koile tu, Isor thaki jaise koile tu, etia tu etu khan sob tu bhal thaki jabo, shanti thaki jabole ase. Hoile bi etu nohoi, etu kina etu apni khan etu tu teaching tu Bible namila hoise, etu thik nohoi hoise koina ami ena koise. Tahan koise, etu khan tu aste aste gradually etu khan tu normal te ahi jabo ena koina tahan koise. War khan aru bimar khan etu khan sob tu aste aste normal te ahi jabo. Aru ena kurina Isor para he taila raja tu etu khan te thaki jabo ena koi ase. Ena kurina tahan teaching dise. Etu para tate ami tate tahan teaching tu thik nohoa la etu koina aman tate encounter kurise. Etu thik nohoi, Bible la teaching tu etu ena nohoi, ena koa nai, ena koina ami tahan ke koise. Ena kurina tahan aman piche te olop kotha tu enika hoina argument nisina holai jane tahan ekjon manu koise, "Hoi jabo, eko nohoi, eko nohoi, aman aru bi more teaching dibo, bishi shikai dibo, ena hoile piche te apni khan jani jabo," ena koise. Ena kurina piche te ala next day teaching ja tu alag aru Bible verse kunba dikhaise, Bible para dikhaise, aru ena kurina aru Bible la nohoa la kunba dikhai thakise. "God says" koi kene tahan laptop te dikhai thakise. Aru ena kurina flip kurise, aru "God says" koina etu puribi koina dikhaise. Aru bi flip kurina aru bi "God says" koina aru kuri thakise. Ami koise, "Etu khan tu Bible para nohoi, ki book para anise?" Ena kurina tahan ke aru koise, "Etu khan tu Bible nohoi, ami bi theology purise. Genesis to Revelation pura tu etu khan Bible te thaka nai, apni khan tu kut para etu book, etu kut para etu Isor la kotha ase na koina anise, etu shika tu thik nohoi," koina ami tahan ke koise. Ena koina koa tu tahan aru, "Hoi jabo, hoi jabo. Isor tu ekbar para ta laga will, ta laga knowledge tu sob manu ke nadia, aste aste reveal kurina diye," ena koi ase. Aru moikhan sob Isor laga will tu ekbar sob janibo napare, ena koine, aru ena koine tahan koi kene, aru next topic te aru ena jaise. Piche te tahan aru Isor la kingdom te, Isor laga heaven te, raja te jabole holiness thakibo lage, ena koise. Holiness tahan teaching suru hoise. Tate pura pobitro thakibo lage, pobitro thakibo lage, ena koi ase. Ena kurina pobitro hobo lage, ena hobo lage, ena hobo lage, bhal hobo lage, moikhan biya sob charibo lage, aru sapha thakibo lage, nohoile ketia bi Isor laga raja te kingdom jabo naparibo, ena koise. Etu la teaching te aru ami khushi pa nai. Etu thik nohoi. Gospel tu tahan, gospel truth tu tahan teaching kura nai etu para. Etu para ketia bi etu tu Isor la raja te jabo naparibo. Tahan Isor Jisu Krista cross te mora la etu la tu teaching kura nai. Ena Isor la morom khan, Isor la grace, Isor la morom tu tahan etu la teaching na kuri kene khali holiness para he Isor laga kingdom te jabole laga he koi thakise, ena koi thakise. Pobitro hobo lage, ena koi thakise. Etu para etu thik nohoi koina piche te etu tahan ke aru bi tahan ke question kurise. Aru tahan ke koise, holiness para, holiness tu first nohoi, ami ena koise. Holiness tu first nohoi. Biswas aru aman laga Isor la morom para aru Jisu Krista la khun para he aman ke sapha kuribo paribo, ena koi ase. Aman holiness la position tu achieve kuribole tu Isor laga blood para ase, nohole ketia bi tu napabo, ena kurina ami tahan ke koise. Ena kurina ami Bible verse John 3:16 anise, by faith para aman eternal life pabo, ena koise. Aru Ephesians 2:8 and 9 koise, "For by grace you have been saved through faith," ena koi ase. Aru etu tu Isor la gift ase, ena koi ase. Aru not of works, ena koi ase. Apni la kam karne nohoi, ena koise. Aru ena koina Hebrew chapter 10 te ena koise, Isor laga crucifixion, Isor laga Jisu Krista tala body para sacrifice kura karne he aman holiness tu achieve kuribo parise. Aman etu paise, ena koine aman ke holy Etu pulpit toh paise enia koise, enia koina ami thangi koise. Etu para ami thangi koise. Holiness apuni khan achieve kuribo, apuni khan holiness earn kuribo koile, holiness para earn kuri kene, apuni khan kamai kene, kingdom te heaven te jabo koile toh apuni khan ketia bi jabo naparibo. Manu he ase. Aru papi manu, papi para jonom ase. Adam Eve para aman aha toh sob papi manu ase. Ketia bi etu pap toh hatabo napare. Old Testament te kiman jonor kati kene etu khun para sapha kurine kuribole etu sacrifice kurine aise. Hoile bi Probhu toh etu holiness etu Isor te jabole etu para nai enia koi ase. Aru etu khali Jisu Krista para he, taila cross para mori kena taila khun para he, aman la pap tu sapha kuri dia tu para he aman holiness pabo enia koise. Etu he position etu te pabo enia koine koise. Nohoile ketia bi napabo. Etu ami takhan koise. Apni khan pas jun bi save nohoi. Pas jun bi Isor la kingdom jabo naparibo. Apni khan la bhal para, apni khan laga bhal para aru apni khan earn kuribo koile tu ketia bi etu holiness ketia bi earn kuri naparibo. Ketia bi Isor la kingdom jabo naparibo. Ketia bi Isor la heaven jabo naparibo. Apni khan pas jun bi ketia bi jabo naparibo. Etu earn kuribo koile ketia bi naparibo. Aman la effort para ketia bi naparibo. Manu tu papi manu ase. Enia kurine ami tahan koise. Enika kuri kena aise aru ena kuri kena etu laga part te hadan te tahan kunba manu khushi pa nai aru ami aru aman olop argue hoi jaise, aman kotha kotha te namila hoi jaise ena hoise. Tahan la wrong teachings khan etu na ase. Tahan tu Isor laga kingdom na ase ena koi ase. Aru etia tu Isor laga time ahi jaise ena koi ase. Isor tu God has come, Isor tu ahi jaise ena koi ase. Ena koi tahan etu la teaching te etu tu, etu la teaching aman Bible te namile. Aru ena koi manu ke thokai dia thakise. Bible para tahan teaching di kene manu ke thokai dia la ena thakise. Ena kuri ne tahan laga etu books para ki para ani kene ena kuri ne God says kuri ne manu ke aru teaching kuri na thakise. Ena kuri ne bishi manu ke thokai dibole ena thakise. After fellowship aman last te prarthana kurise, aru last te prarthana kuribo koina koise, aru mass prayer thakise. Etu para ami tahan kina prarthana kuribo koina ami tu voice tu komti kurise, ena kurina tahan la awaz huni thakise, aru tahan prarthana kuri kuri thaka tu tahan kun bi Jisu la nam loi kena prarthana kura nai. Aru etu ekjon para last amen kurise, tai Isor la nam para koi kena prarthana kurina amen kurise. Aru ena kurina tahan bi jai ase, ami bi jai ase. Aru chowkidar khan etu rati din te, etu rati tu ek bar bi ghumabo para nai ena koi ase. Aru ami phujor te jaise, aru phujor jai kene tahan etu group para, etu group khan ke aru invite nakuribi. Aru apni la chukri ke etu WhatsApp aru Facebook para etu khan para holai jabi, etu khan te join nakuribi, kintu kobole jaise aru eneka tahan ke log kura tahan koise, rati kun bi ghumabo para nai. Ena koi ase, tahan pas jon ase, aru dangor para chutu class 4 bacha etu tok bi tahan ghumabo para nai ena koi ase, disturb hoise ena koi ase. Etu para he aman etu next night te aman jai kena tahan la ghor te Bible purise, Mark 16:17, 18 purise, aru Luke chapter 9, verses 1 to 2, etu puri kene, evil bia atma etu khan khetai kene, aru tahan laga ghor te bhal blessing aru takut mangi kene prarthana kurise. Etu piche te bhal se ghumabo parise ena koi ase. Eneka aru tahan etu tahan koi thakise chowkidar khan. Acha, to etu opor te moikhan janibole mon tu, tahan etu yate ekla nohoi na, dusra te bi fellowship jai kena tahan laga books bi etu distribute kura laga bi moikhan huni paise. To etu books khan tu kinika kut kut te distribute kuri kena ahise, aro etu la piche te ki kinika hoise, etu bi olop koi dibi. Tahan laga books etu Christ of the Last Days Has Appeared, The Church of Almighty God ena kurina etu book tu tahan distribute kurise ena koi ase. Aru aman la church member para bi etu duita book pai kena aman etu bi destroy kurise. Etu school te ekta Jalukie te yate ATMS school ase. Tate takhan 3 din teaching dise koi ase. Enia kurina tate Bible takhan teaching dise koi ase. Aru enia kurina etu time te takhan Bible, takhan laga books etu bhag kurise enia koi ase. Aru even teacher khan bi najane koi ase. Aru ami church te Sunday morning service te etu announce kurise. Aru takhan baba ma khan jai kene baba bacha khan ke hudise aru enia kurine etu huda time te ekta family te etu school te pura class 8 te aru 9 thaka tate puri thaka etu khan tu etu books tu paise enia koi ase. Tala ma para hudise, Kunba manu enika ahine school te teaching kurise naki ena koise, hoi koi ase. Tahan charjon pasjon ahine teaching kurise ena koi ase. Aro books tu dise ne dia nai koise, book bi dise ena koi ase. Aro kile tu book tu kile anile ami ke, ama ke koa nai ena koisile, etu books tu kun ke bi na, baba ma ke na dekhabi ena koi ase koi. Etu para he tai etu loi kene ghor te rakhise. Aro piche te taila ma para etu pai kene phone call kuri kene moikhan church leaders khan ke announce kurise, moikhan ke information dise, aro moikhan jai kene etu taila ghor te prarthana kuri kene etu destroy kurise. Aro enika kuri kene etu book tu taila friend ekta taila ghor osor thaka etu bi enika ekta pai kene etu khan duita book tu enika kurina moikhan destroy kurise. Aro fellowship bosti khan te aro town te kute fellowship thakise, takhan tate bi takhan etu khan taila contacts khan hote etu books bi bhag kurise enika kurina koi ase. Enika kurina kunba la hat te bi books khan enika school ekla nohoi kena bahar te bi enika books khan takhan bhag kurise enika kurina enika koi thakise. 2 weeks hua nai, hoile bi about one and a half weeks back, ekta group aise, charjun, pasjun ase. Ekjun tu local manu ase, Zeliang manu. Aru ekjun tu Pochury manu, ekjun tu Angami, ekjun tu Sumi, aru ekjun tu Konyak. Pastor tu phat ami khan ke flash kurise news tu. Itu time te ami laga church group te itu message tu flash kuri dise. Tetia next day te ami laga church manu ekta, Sunday school student ekta, class 10 te thaka chukri tu kitab itu loi kena aise. "Pastor, apuni para koa tu itu ase bola, ami khan laga school te aise," enika koise. To apuni kuntu school te purise koisile, ITMS school, Ibang Thong Memorial School te puri ase. To kun khan aise? Manu charta aise, aru tai khan aha tu Bible Society of India laga nam para age aise koise. Teacher bi enika koise ami ke. To Bible Society of India logote kam kuri ase. Philippine para tai khan training kuri kena ahi kena Dimapur te tai khan Bible Society of India ke mili kena shuru kuribole, tai khan set up kuribole kuri ase. Aru Bible study dibo koi kena teacher khan la koi kena class loa shuru kurise. Teacher khan para bi koise, "Bible Society ase koa para ami khan tai khan ke class lobo dise." To first din te tu teacher khan bi thakise, tai khan la teaching tu Bible para he alop kurise. Itu piche te teacher khan tu next din te program thaka para another 2 days tu tai khan 1 hour, 1 hour loise. So tai khan tu, tai khan laga teaching tu nahuna hoise, dusra program thaka karne. To tai khan tu slowly tai khan tu alag alag kotha koa shuru hoise. Bacha khan tu nabuje. They are not deeply rooted in the biblical knowledge. Hoile bi tai khan Bible la nam bi cholai, hoile bi tai khan la teaching tu alag alag hoi kena, ahi kena tai khan phone number sob la collect kurise koise. Phone number collect kuri kena tai khan group form kurise. Ekta WhatsApp group form kurise, aru tai khan tate para chat kurise, aru kitab itu sob ke dise koise. "Christ of the last days has appeared. Word. The Church of Almighty God." Itu sob class 8, 9, 10 students ke bhag kurise. Enika kurina tai khan WhatsApp group te shuru hoise tai khan. Chat kura tu, log kura tu, rati te bi call kuribo, enika kura shuru hoise koise. Kunba khan tu bishi digdar bi, mane midnight te bi call kura enika bi bacha khan para experience koise. Etu hoa para ami khan pastor khan, union khan tu immediately next day te meeting call kurise. Call kurina ami khan etu tu khobor dibo lagibo koi kena ami khan meeting kuri kena sob churches around Jalukie Valley aru schools khan logote ami khan enika group ekta ase, "Do not entertain them, they are Christian cult," koi kena ami khan flash out kuri dise, information in written sob ke dise. Itu pichete ami khan etia on 7th of November we are going to organize a spiritual conference with class 8 and above, even college students in this church. So that is the action that we have taken up. Aru sob manu bi etia tu aware hoi ase. Aru itu kitab tu ami bi bhal para puribo chance pa nai. Anibo manu para loi jai, anibo manu para loi jai, hoile bi etia tu ami logote about 20 books students khan collect kura tu ami la hat te ani dise. Aru kunuba books tu they have burned it, it seems. Jolai dise koise boi para. Aru kunuba tu school te joma kurina ase. Teachers khan para wapas anibi koa para sob ani kena ase. Ami khan kile itu Christian cult ase koile, biblically tai khan laga teaching tu totally different ase. Tai khan koa tu salvation tu ami khan laga holy living, good works para he pabo koi ase. Whereas the Bible says salvation is by faith through grace ase, by faith through grace ase. To itu te ekdom namila hoise. Aru tai khan tu "Christ of the last days has appeared." Chinese manu ekta tu, Chinese maiki ekta, Jesus Christ aru ahibo koa tu Chinese maiki ekta para ahi jaise, China te ahise koise to. Etu tu it is totally wrong. Religion hoile tu, if it is a religion, independent religion, we have, I think, no problem, but as a secular country. But when they are diverting, takhan dusra line te ani na Christian laga naam chulai kena, misa laga, golti laga, heretic, etu koa tu ami khan, etu tu, it is defaming Christianity, aru Christian laga philosophy, teachings, doctrine tu totally takhan divert kuri di ase. Etu manu ke pagla kuri dibo laga, aru mainly young people who do not have Bible laga knowledge na thaka khan bacha khan, etu khan ke tu pakka deviate kuribole chance ase. Aru kunuba bosti te hunise, takhan tate join kurise, aru takhan tu nacharibo koa manu bi ase koise. Etu para church khan ne koise, ami enika takhan hosa nacharibo koile excommunicate kuri dibi koi dise. Kile koile etu tu Christian ase koina count kuri napare. Christian laga naam loi ase, Christ laga naam loi ase, hoile bi it is totally wrong. Etu karne ami khan etu tu Christian la biblically eku bi connected na thaka ase. Naam tu cholai, kingdom cholai, holiness cholai, Christ cholai, hoile bi it is not at all along with the Bible. Etu karne ami khan etu against ase. Sabi, they will not directly church ke jai kena takhan dorja khuli dibi, ami khan ke ahibo dibi na kobo pare de. Kile koile takhan koi thakile ami khan jani jabo. Etu para they are attacking the young people, high school students khan, college students khan ke through media, group form kurina, aru they connect friends logote para friends ke aru number mangibo, enika connect kuri ase. Etu karne we should be very aware that our children should not be given this, ami khan takhan bujai dibo lage, awareness dibo lage. Aru tai khan friends kun kun nohoile bi enika kiba khobor jani ase koile, phat inform kuri dibo lage. Etu ase church manu khan ke bi. Nohoile takhan deep jai ja piche te convince hoi ja bi huni ase. Kunba khan tu na ulai kena. Etu karne etu deri nohua agete, etu awareness church sob manu bi aware hobo lage. Hua piche te nohobole. Jalukie te ahi kena thaka tu ek mohina hoise koise, ami khan najane. To ghor ghor birai koise. To kun bi ami khan ke bi koi dia nai. Jana logot logot ami khan next din te meeting shuru kurise. Etu karne churches khan, Christians khan aware thakibo lage. Aru students khan, aru schools khan bi do not entertain any group that comes in the name of Christians, Bible or whatever group. Etu olop aware na thakile, takhan in a very tricky way they are penetrating. To itya pastor khan logot kotha kuri kena ki hisab te etu false prophet, deceivers khan yate Jalukie town te ahi kena youths khan ke convince kuri kena Christ of the last day has appeared koi kena etu laga message chulai kena kinika youths khan ke convince kuri kena etu Church of the Almighty God te bi jawole takhan etu kosis kura laga opor moikhan jani paise. Nijer Tenyimi Union Baptist Church laga pastor nijer encounter kuri kena etu panchta youths, Naga youths khan, tai khan ke manipulate, tai khan ke brainwash kuri kena kinika hoi kena yate Jalukie te bi tai khan laga membership nohoile bi tai khan laga false gospel, false teaching tu kinika convince kuribole kosis kurise, etu la moikhan details jani paise. To itya moikhan laga main concern tu etu Church of the Almighty God, moikhan jani paise ki Church of the Almighty God tu ekta religious cult ase koise China te. Enika hoi kena tai khan laga belief, tai khan biswas kura tu Jesus Christ tu Chinese maiki laga form te dunia te yate earth te wapas ahise koi kena takhan etu laga message chulai kena youths khan ke hoile bi alag alag manu khan ke etu convince kuri kena ja laga ekta religious cult ase. Etu ekla nohoi, 2020 te bi NBCC pra bi etu religious cult, specially Chinese religious cult, North East te aha laga khobor jana opor te takhan bi warn kurise. Aro this time Jalukie town te bi eneka ahi kena ghor to ghor, house to house eneka preaching ja laga khobor bi jana opor te pastor pra etu encounter kuri kena etu ekta message, alarm, ekta awareness message dira piche te eneka books khan bi distribute kura la bi etu itya moikhan laga hat te ase. Eneka hoina takhan para tak awareness bi dibole kosis kuri ase. Moi Adonai Harry with camera person Johnson for Hornbill TV, Jalukie Town.